Dis na di rod we lid go na Matumbo vilej, Mangi sɛkshɔn, Makary chifdɔm, Bombali distrikt. Na abawt 5 mayls away frɔm di men Makeni siti. Na smɔl vilej we gɛt plɛnti pikin dɛn. Di pipul dɛn ɛngej dɛnsɛf wit di agrikɔlchɔral wok we dɛn kin du fɔ sɔvayval. Di pipul dɛn gladi fɔ di lɔv ɛn wanwɔd we dɛn gɛt. Semwe so, di skul ɛn fayn grɔn we dɛn gɛt fɔ plant. Bɔt plɛnti ɔda tin dɛn de we de mɔna dɛn, lɛk di ɔspitul we nɔ de, sɛkɔndari skul fɔ dɛn pikin dɛn, ɛn mɔ biznɛs mɔni fɔ ɛp bust dɛn famin biznɛs na di vilej. Akɔdin to wan ɛlda na di vilej, Fatu Wangwang, we bin tɔk insay in lokal langwej, se dɛn nid rol mɔdɛl dɛn na di kɔntri fɔ go ɛp tɔk to dɛn pikin dɛn bɔt aw fɔ liv dɛn layf ɛn bi sɔmbɔdi na sosayti lɛk dɛn. Semwe so, dɛn nid ɔspitul fɔ dɛn pikin dɛn ɛn bɛlɛ uman dɛn we kin go bɔn. Bɔt wata nɔ de. Wata nɔ de. Pas wi go yanda na skul bifo wi gɛt wata. Pas mi, bɔt pas las ia we a bɔn dis pikin ya, di aftabaf lɛf na mi bɛlɛ, pas Makama na de wi go gɔvmɛnt ɔspitul, na de dɛn go pul am. Di aktin ɛd ticha na di Tarin Ahmadiyya Primary School, Ibrahim Alimami Sise, tɔk se na abawt fayv difrɛn vilej pikin dɛn kin kam na di skul ɛn dɛn nid sɔpɔt. Dis skul ya, wi stat am, gɔvmɛnt nɔ bin apruv am. Na 2018 na in gɔvmɛnt apruv am. Bɔt yet stil, ɔl di ticha we wi de, nɔbɔdi nɔ de we de ɔn perol. Wi dɔn fɛt te nɔbɔdi, wi nɔ ivin gɛt pin kod ɔntil dis tɛm. Pas wi nɔmɔ, di kɔmyuniti pipul dɛn de kɔntribyut smɔl smɔl tin dɛn pa chayld. Na in wi de tek plɔs sɔbsidi we gɔvmɛnt de pe fɔ di pikin dɛn na di skul. Na da mɔni de wi de tek, dɛn wi ɛnkɔrej di ticha dɛn, wi de gi dɛn 300,000 pa tam. Na dat insay dat 3 mɔnt, we di 3 mɔnt dɔn, wi gi dɛn 300,000 pa ich ticha. Wi de de na wi et. So na fayv vilej dɛn, na de pikin dɛn de kɔmɔt fɔ kam atɛnd na di skul. A nid ɛp fɔ di skul, ivin di strɔkchɔ as yu de si. Wɛl, sote wi go ɔpdet una bak, bɔt in Matumbo vilej, na Makary chifdɔm, Bombali distrikt, mi nem na Nande Watoronka.